Gal kidona ah galkap le galkap kithahna pen tualthahna mah ahi diam? Hih dotna i dawn nadingin ah, thu li, part li in ah khen in ah, part masa in tua dotna lian dawng in ah, part nihna, part thumna, part lina te in ah tua dotna tawh a kisai kha thu, theihhuai, hoh ci ding hiam, ngaihsuthuai thu pawlkhat, tua bangin ah part li in ah khen ding hi hang. Part masa pen tua dotna i dawn theih nadingin ah dotna a tom danin ah la kik le hang. Galkapte mithat maw cih hi ding hi. Galkapte mithat maw? Gal sungah khat le khat a kithahna uh pen tualthahna ahi diam? Hi lo hi. Bang hangin ah hi lo hiam cih Lai Siangtho tungtawnin ah en ding hi hang. Paikhiatna lian 20 a neu 13na ah, thukham 10 hong kipiakna ah, a thukham suangpek nihna tungah, thukham guk om a, tua guk teng lakah a nihna thukham 10 a dingin a gukna, tua pen bang hiam cih leh mi that ken cih ahi hi. In hih mi that ken cih ciangin ah en ai ci dana ngaihsun ziau in mi thahna, mi khat tung, mi khat hanga midang khat a sih a le tua pen mi that, a suam a le mi that, ahih kei leh, gal sungah a thah le zong a that cih bangin ah a ngaihsun ziau in ah mi thahna khempeuh a huam dingin tuat hi hang. Ahi zongin na na hi lo hi. Bang hangin na na hi lo hiam cih leh, Lai Siangtho sung mahmah i et teh hih, mi that ken ci a thukham 10 a gukna hong piak tua tangah a kammal zat pen ratchak cih dan khat hi in ah, tua ratchak pen, tualthahna, mi om muang khat, ahih kei leh mawh nei lo khat, a kisai lo khat, ahih kei leh, gal sunga khat le khat a kido ahi lo maw, mi om muang khat thahna hi ci-in ah tua mu thei hi hang. Tua ciangin ah mi om muang khat a that pen zong ama i hih, aman hihkhial maw, ahih kei leh, ama i ginat loh man maw, tua ciangin ah, a awlmawh loh man maw, tua thu le la khatpeuh hanga a thah khak pen, mi that ci-in ah hih tengah mu thei hi hang. Hebru ten kammal dang khat na nei in tua pen bang hiam cih leh harak hi in ah, harak cih pen, that, Mangten kill, mate killing a cih pen tua pen harak hi in ah, tua murder, mi tualthatna, tualthahna tawh kisai ahih leh dena i gen ratchak hi in ah, tua pen ahih leh, mi om muang khat thahna hi. Hih kammal nih na na zang uh a, Hebru ten ah hih ratchak pen a zat uh teh hih killing tawh kisai het lo in ah tualthahna ngiat, mi om muang khat thahna ngiat hi in, ahi zong gal khat, gal sungah khat le khat kithahna, ahih kei leh mi thahna cih dan a tuamtuamte pawl ah ahih leh, harak a cih pen zang uh hi. Tua ahih manin a tomin gen kik le hang, hih thukham 10 a gukna ah mi that ken, ahih kei leh tualthat ken cih pen mi om muang khat thahna hi a, gal sungah khat le khat kithahna killing pen a kammal a dang a tuamin ah om ngiat hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Lai Siangtho sung i et ciangin ah Tuiphumpa Johan in Pasian thu gen in ah vantung kumpi gam hong nai ta hi ci-a a genna ah, mihingte mawhna zong, hong kawkkhia ziahziah, gen ziahziah a, mi tampi tak hong piangthak hoh ci ding hiam, mi tampi tak a mawhna tawh kisik kik uh in ah Johan tuiphum dingin ah hong pai uh hi. Johan in ah mi tampi tuiphum hi. Topa Jesu zong a tuiphumte lakah khat ahi hi. Tua hi in Johan in ah tua, mi a tuiphumnate lakah pawlkhat pen kuate hiam cih leh galkapte hi. Tua hi in tua galkapte in ah tua hi leh ko bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Ka mawhnate kisik ta, tun Pasian kumpi gam zong hong nai mahmah ta ci-in ahih teh koici bangin gamta ding ka hi uh hiam ci a dot uh teh Johan in ah bangci ziau hiam cih leh, a Lai Siangtho mun hong sim ngiat ning ei. Luka lian 3 a neu 14na. Johan in ah hih bangin ah na na dawng hi. Luka lian 3 a neu 14na ah, tua mah bangin galkapte in zong ama kiangah, kote zong bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in a dong uh hi. Amah in amaute kiangah, zawhthawh thu tawh kuama neihsa laksak kei un, Zawhthawh thu tawh na thaumuk khawng ngat ziauziau in nang kuama neihsa mi ak mi vok khawng laksak kei un, mi neihsa peuhmah mawk laksak kei un a ci ahi hi. Mi singgah khawng mawk neksak kei un, thautawi tang ci-in kigualzosak zawhthawh thu tawh bangmah hih kei un a ci ahi hi. A man lopi in kuamah mawhsak kei un ci lai maw? A man lopi in teci a om sitset ahih leh tua thu khat ci ni. Teci a om lopi, a man lopi in kuamah mawk ngawh kei un. Mi khawng thongkiat theihtheih nadingin thu mawk bawlbawl, na thu bawl ding uh mawk zonzon kei un a ci ahi hi. Khasum na ngah zah uh tawh lungkim un a ci hi ci. Johan in hih tengah galkapte, na galkap uh khawl un, mi that nawn kei un ci het lo hi. Bang ci? Zawhthawh thu tawh mi neihsa laksak kei un, a man lopi in kuamah mawhsak nawn kei un la, khasum na ngah zah uh tawh lungkim un ci ziau hi. Galkap tawp ding peuhmah, galkap nawn loh ding peuhmah gen lo a, ahi zongin thuman taka a kalsuan ding uh na na gen ziau lel hi. Topa Jesu i nuntakna ah zong Roma galkap zauk tam simsim tawh kimu thei hi. Thuciam Thak sungah galkap zauk sagih tang bang om a, a vek un ah a gina vive uh, a vekpi phial un ah a piangthak uh hi cih zong kimu thei hi. In tuate Jesu Khazih tawh a kimute ahi a, Peter tawh a kimu Cornelius ahi zongin, kua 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 gen, Paulu mahmah zong galkap zauk tawh la kimu ei, galkap 200 uk tawh la kimu ei. Kuamah in ah hih galkapte kiangah na galkap uh khawl unla, mi mawkmawk danin om unla, Lai Siangtho sim unla cih dante om vet lo hi. Khatvei beek tua bangin hanthawn ngei lo a, amau i nasep cih taktakah a sep ding uh ahi zongin, ahih kei leh a kihona tungtawn un ah Pasian thu genin, Pasian thu tawh a kalsuan ding uh tua na na gen uh a, tua dan tawh na na khum lel uh hi. Paulu i thongkiatna bang en lehang zong, Roma gamah kum 2 sung tang khawng thong lian ahi lo, ahi hangin ah inn khat sungah kikoih hi a, ahi zongin galkapte in a cing den hi. Galkap li ta in ah nai 6 hal a a cing hi a, ni khat in ah nai 24 om ci leng, tua galkap li teng pen li vei ta kilaih ding uh hi. Tua hin galkap li, li vei kilaih leh galkap 16. Galkap 16 in ah Paulu pen ni khat ah, ni khat galkap 16 tan a cing den hi a, tua galkapte zong a kilaihlaih uh ahi hi. Kum 2 tang bang om ahih manin ah galkap tampi tak tawh kimu kha ding hi. In tua amah i omna huang sungah a om galkap nasemte pen Caesar kumpipa in ah Roma galkap 2000 bang lakah siam a sak pen, a deih pen teng a teel hi in ah, mi tul kua val tul sawm dektak tang khawng a teel hi in, tua teng pen ama i huang sungah a teng ngiat uh hi in, tua teng pen kumpi cing zong kici a, kumpi a suaksak maw, kumpi thak khat a kah dingte amau kumpi suaksak ci, kingmakers zong kici hi. In tuate tungah Pasian thu a gengen Paulu in ah a thongkiat kawma tua mi li cianga cin khat a nai 6 ta cing uh, tua bangah a cin a cingte kiangah Paulu in ah Pasian thu na na gengen hi ding hi. Paulu in a muh teng tuate mah i cianga tua thong sung pana lai a khakte lakah khat pen Ephiat Lai Siangtho hi in, Ephiat lian 6na a neu 10, 11 pan en suk lehang, upna awm dal ding, gupna lukhu, mate Pasian kammal namsau tawi ding cih khawngte a kipan galkap khat i vanzat teng lian a mitkha bawl in tua tawh kha gal i dona i zat ding thute Paulu in hong gen hi. Tua a at laitakin a mai-ah galkapte ding gemgam kha mai ding uh hi. Aw, ua galkapte i zat a kawnggak, a khedap uh, a lukhu uh, a namsau uh, a lum uh cih dana a limtaka a na hih hi ngel ding hi. Hin tua hin tua galkapte tungah Pasian thu a gen thei den ahih manin tua galkapte zong tampi tak hong piangthak uh ahihna Lai Siangtho tungtawnin mu thei hi hang. Galkapte cih thadah tua galkapte i cinpi pen ahi Caesar innkuanpih mi pawlkhat zong hong piangthak uh ahihna kimu thei hi. Tuate tungah Paulu in a galkap nasep uh a khawl ding uh gen het lo hi. Topa Jesu mahmah in ah zong a thugenteh-nate lakah khat pen bang gen hiam cih leh, kumpi khat in ah gal sim ding ahih leh, a galte bang gentehna 20,000 bang ahih leh, aman galkap 10,000 bek a neih a leh, gal kisim ma in ah zo lo ding ahih man tua kumpi, a zawh loh ding kumpi tawh kamtai sawl hen la kihosak hen. a zawh loh dingpi gal kuan kei hen ci-in ah gen hi. Tua ciang bang ci, tua hi in gal kuan ding ahih leh zong hoih takin ah a kigin phot ding kisam hi ci-in ah Luka lian 14 a neu 31na, tua kim tengah en lehang kimu thei hi. Tua hi in tua teng a huam a i etna tungtawnin bang mu thei i hiam cih leh, Topa Jesu tektek ahi a, nungzuipite ahi uh zongin, Rome ah galkapte ahi a, tua ciangin galkap gam khat le gam khat kido nadingte ahi zongin, tua ciangin ah Rome ah galkap mangte, galkap dangte a kimuhpihte kiang vua Pasian thu a gen uh le gen, tua ciangin ah upna thu a gen uh le gen, cih ciang hi a, a galkap nasep uh a khawl ding uh khat vei beek gen ngei lo hi. Dena i Lai Siangtho simna Luka lian 3 a neu 14na bangah en lehang, Johan in ah khauh taka a mawh mite a mawhna uh a kisik kik ding uh a gen ziahziah pa kiangah, tua leh ko tun koici kalsuan ding ka hi uh hiam a ci uh teh bang na na ci ziau? Zawhthawh thu tawh kuamah neihsa laksak kei un, laksak nawn kei un. A man lopi in kuamah mawhsak kei un, khasum na ngah zoh tawh lungkim un, ci ziau lel hi. Tua hi in ah galkapna, dena Thuciam Lui sungah kammalte i etna tungtawnin galkapna a kithahna ahi zong kithahna dangte pen bel harag ci-in ah kithat hi lel a. Tua ciangin ah, thukham 10 a gukna hong piak tualthat ken, mi that ken, cih tawh kisai ahih leh a Hebrew kammal ratsach hi in ah tua pen a tuam hi. Tua hi in galkap khat le khat kidona, kithahna pen mi thahna hi lo hi cih tua a tomin ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.